Why is a monkey on Monkey Island? Just a monkey. Because the monkey on Monkey Island is unaware that he is a monkey. He is an incomplete and an unfinished animal whose intellectual ability is just within him. To make matters worse, he thinks he is a finished animal. There is no quest or awe in him for the unknown. Arrogant, greedy, he is living only in his own world. So he is just a monkey. He is hopeless because he is just a monkey. Even now, he is fighting with each other for the nuts of the mountains, not realizing that he is a slave of desire. He has been doing the same for generations after generations. What a stupidity, and what an ugliness. However, even such a monkey is no longer just a monkey when he realizes that he is just a monkey. A monkey that surpasses monkeys. The monkey begins to walk towards the glory that awaits him in the future. サルガ島のサルがなぜサルなのか。なぜならサルガ島のサルは自分がサルであることに気がついていないから。中身はどうしようもない不完全で未完成な動物。さらに悪いことに、自分は完成された動物だと思い込んでいる。未知なるものへの探求心もなければ畏敬の念もない。傲慢でうぬぼれて自分の世界だけで生きている。だからただの猿、どうしようもないただの猿。今日も山の木の実を取り合って互いに争い喧嘩している。欲望の奴隷であることにも気がつかず、幾世代も同じことを繰り返している。その愚かさ、その醜悪さが、そんな猿でも自分が猿であることに気がついたら、その猿はもうただの猿ではない。猿を超えた猿、その猿は未来に待ち構える栄光に向かって歩き始める。広志林、ハメメットシティ、ジャパン。Why is a man on earth just a man? Because a man on earth is unaware that he is just a man. He is an incomplete and an unfinished animal whose intellectual ability is just within him. To make matters worse, he believes he is a finished animal.There is no quest or awe for the unknown. Arrogant, greedy, and he is living only in his own world. So he is just a man. He is hopeless because he is just a man. Even now, he is fighting for a small land and killing each other.Not realizing that he is a slave of desire, he has been doing the same for generations after generations. What a stupidity, and what an ugliness.
However, even such a man on earth is no longer just a man being when he realizes that he is just a man, a human that surpasses humans. The man begins to walk towards the glory that awaits him in the future.地球の人間がなぜただの人間なのか。なぜなら地球の人間は自分がただの人間であることに気がついていないから。中身はどうしようもない不完全で未熟な動物。さらに悪いことに、人間は自分が完成された動物だと思い込んでいる。未知なるものへの探求心もなければ畏敬の念もない。傲慢でうぬぼれて自分の世界だけで生きている。だからただの人間、どうしようもないただの人間。今日も小さな土地を取り合って互いに戦争し殺し合っている。欲望の奴隷であることにも気がつかず、幾世代も幾世代も同じことを繰り返している。その愚かさ、その醜悪さが、そんな人間でも自分が人間であることに気がついたら、その人間はもうただの人間ではない。人間を超えた人間、つまりその人間は未来に待ち構える栄光に向かって歩き始める。深淵のその彼方の時の果て、まだ見あらぬ夢のそのまた夢の中、永遠の時の緩やかな心の鼓動、優しくもぬくもりのあるあなたの調べ、ただひたすら私はそれに耳を傾ける。この研ぎ澄まされた宇宙のその一角、私は生を受け、この世界に生まれた。光と分子が織りなすこの世界に生まれた。地球というその名の大地の上に、その不可思議さ、その厳粛さ、満天の星々は地平線から輝き、その天空は視野を覆い尽くす。果てしない宇宙は底なしの海、不安と恐怖、そして孤独と絶望、自らの無力に私はただただ身を縮める。私は懸命に命を燃やした。その心は恐れを知らぬ子供のよう、はしゃぎ騒ぎ叫び、そして泣く。喜び悔やみ悲しみ、そして笑う。無我夢中で私は命を蹴散らした。私の前には光はない、後ろにも
光はない、星が瞬くより早く時は流れ去る、その切なさに身を焦がし思わず手を握る。時よ止まれと、が時の流れは無常、そのまま指の間からこぼれ出る。神よ、私はあなたの声を聞いた。あの朝、私はあなたの声を聞いた。今行くよと、その優しさ、私はその声に叩かれ外に飛び出た。ならば教えてほしい、私はなぜここに生まれたのか、私はなぜここに生きているのか、そして私はなぜ死ななければならないのか、なぜなぜなぜ。遠くで誰かがこうささやく、いつもあなたのそばにいますよと。その声は母なる大地の声、響きは魂を揺さぶり心を優しく包む。熱い涙で私は静かに頬を濡らす。もういいのよ、苦しまなくてもいいのよと、遠くでまた誰かがそうささやく。私はその響きに身を委ねる。潤んだ目を静かに閉じる。心を休める、体を緩める。人間は生きてきたし、今も生きている。人間はこれからもずっとずっと生きていく。深淵のその彼方の時の果て、まだ見あらぬ夢のそのまた夢の中、遠くに光る白い星、その星に向かって私はまた前に足を踏み出す。大きく息を吸って、そして歩き始める。